Helo, dwi yma yn Bala, Pen Llŷn heddiw, i ddangos dipyn o Bala i chi. Neu, y Bala, fel mae'n gweud ar y sein. Posh! Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Enwog am ei lyn, Llyn Tegu, wedi ei enwi ar ôl yr anghenfil sydd yn byw o dan y dŵr. Yn ôl y trigolion lleol, mae Tegu yn hyn o fawr efo gwddwg hir fel hyn, a mwy. Yn ôl y stori, mae e wedi bod yn byw yn y llyn ers yr 80au, wedi iddo symud yno o'r Wyral ar ôl treulio sawl gwyliau mewn carafan yn ardal y Bala. Yng nghychwyn y 90au, ceisiodd meibion Glyndŵr losgi tŷ Tegu i'r llawr, tarodd Tegu Drian wedi popo mas i Quicksave. Ond, yn lwcus i Tegu, mae ei dŷ wedi ei wneud o ddŵr. Sa'n gwybod faint o sail sydd i'r chwedl yma chwaith. Os oes yna anghenfil yn y dŵr, sut mae yn anadlu? Mae y Bala yn llawn cerfluniau, neu statues, fel hwn yn fan hyn. Byw enw ti, mate? Tom! A be di enw ti, mate? Tom! Dwedwch be lyciwch chi am bobl Bala, ond enw pawb ydi Tom. Dyma siop bach leol o'r enw Awen Meirion. Iawn, Tom? Gwyn. Ti sy'n rhedeg Awen Meirion? Ie. Yeah. Ych chi'n gwerthu llyfrau? Nden. Llysiau? Nachde. Llongau? Nachde. Llygod? Nachde. Llysnafedd? Nachde. Llestri? Nden. Llanciau? Nachde. Llwch? Mae hwnna'n ddim. Llywen Steffan. Nden. Lleni. Na. Llywbeth Lleithog. Nden. Lloriau. Nachden. Llian Sachy Llestri. Nachden. Llongyfrchiadau, Tom. Gwyn. Di help o hwnna. Tom enwog arall yn y Bala ydy Tom yn y Bala. Edrych mwy fel Bryn yn dywe. Ond hwn ydy castell anweledig swyddogol y Bala. Wedi ei adeiladu wrth ymyr maes parcio a siop partiau ceir leol, mae Tom yn y Bala, neu Bala Castle, wedi cael ei alw yn y gorffennol yn Castell Caerdydd y Bala. Erbyn hyn, yr unig pobl sydd yn byw yma ydy'r brenin colonnau ei hun Osian Candelas a'i fyddin o bandmates. Felly, dyna chi, y Bala. Iawn wa. Gadewch i ni wybod os ych chi erioed wedi bod i'r Bala yn y sylwadau. Fi'n mynd i bod i'r hamsters 'ma yn y llyn. Get in, you bastards!